Таатта улууһугар Ил Түмэн доруобуйа харыстабылыгар сис кэмитиэтин көһө сылдьар мунньаҕа ыытылынна. Манна парламентарийдары сэргэ тустаах министиэристибэ үлэһиттэрэ, Илин эҥэр балыыһаларын кылаабынай быраастара кыттыыны ыллылар. Рабочай бөлөх сырыытын Чөркөөхтөн саҕалаата, оҕо санаторийыгар уонна саҥа модульнай балыыһаҕа сырытта. Жанна Бурмистрова сырдатар. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ бу ытык сиргэ үктэнэн баран улуус историятын кытта билсэр соруктаах Чөркөөх музейыгар сырыттылар. Аһаҕас халлаан анныгар түмүллүбүт бу дьоһун тутуулары сөҕө-махтайа көрдүлэр. Выездной коллегияттан биһиги хаамай кэтэһэрбит диэн бу түмүгүнэн үчүгэй протоколлар ылыллалларыгар үп-харчы хамсатарга бу тутуулар арыычча түргээтииллэригэр бу күүс-көмө буолуо диэммит Онно эрэ эрэлбит улахан. Делегация салгыы икки бөлөҕүнэн Уолбаҕа уонна Ытык Күөлгэ үлэлээтэ. Доруобуйа харыстабылын миниистирэ Михаил Охлопков салайааччылаах бөлөх Ытык Күөл поликлиникатыгар уонна сытар балыыһатыгар сырытта. Улуус поликлиниканы саҥардыы уонна стационарга үһүс этээһи тутуу боппуруостарын туруорсарынан бу төһө олохтооҕун үөрэтэн өссө биирдэ сыныйан көрдүлэр. Бу комитет көһө сылдьар мунньаҕа бу Таатта улууһугар ыытыллыбыта саамай сөптөөх диибин. Тоҕо диэтэххэ, илин эҥэр улуустартан барыларыттан тэҥнээн көрдөххө, биһиги улууспут эрэ киэнэ хайдах эрэ баазата даҕаны, оборудованиета даҕаны мөлтөх диэххэ наада. Уонна билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр кыамтабыт уонна кинилэр кыһалҕаларын толорорго биһиги оттон үлэлии-хамсыы сырыттахпыт. Ол туоллун диэн. Күн иккис аҥарыгар тэриллибит мунньахха Илин эҥэр балыыһаларын салайааччылара улуустарыгар үлэлиир эйгэлэрин сырдаттылар, кыһалҕаны ситиһиилэри кэпсээтилэр. Бу сырыы улууспутугар саҥа тутуулар дьэндэйэллэригэр төһүү буоларыгар эрэнэбит. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.